Tro diwetha ar y ras. Gêm yn y goedwig a'r tîmau yn dechrau troi ar ei gilydd. Dwi'n cuddiad un y tîm melyn yma na. Dwi'n ei win! Dwi'n meddwl bod rhywun yn stitio ni fyny. Nawr, trip ar lan y môr. Am le? Please, blyn ofalus. Please, blyn ofalus. Ta-ta, Caerffili. Mae fan y ras yn teithio ar hyd yr afordir I draeth Aberafan. Ar lan y môr, ar gyfer sialens bwyta hufen ia. Iam, iam. Be? Dim hufen ia! Dyn ni nôl! Pawb yn barod? Barod! Achos ni'n mynd o'r fwy i'r gorllewin tro yma, a ni wedi cyrraedd Aberafan. Ond so chi mae I joio iawn. Na. Bydd chi'n cloddio trysor ar hyd y traeth rhywle. A bydd y trysor yn datgelu ba gyfeiriad mae rhaid I chi fynd, a lle bydd y fanna yn cuddio. Mae rhaid chwilio am y fanna to. Cadi and Lloyd, tro diwetha, wnaethon ni ffindo mas bod rhaid I chi wneud penderfyniad mawr. Mae yna cosp neu wobr ar y ffordd I chi, ond... Be sydd yn I de? Mewn y box, boys. Mae yna amlen air. Gai. Ie, cael amdani. Cosp. Please. Mae'n dweud ennill. Na! Chi sy'n cael dechrau ran nesaf ras cyn Pawb! Fantastic. Hapus da hynny? Ei, hapus da dewis fi Dewis anhygol, Cai, ti ar da. Fi'n gwybod? Wel, am dwist. A mae'r tîma yn dechrau troi ar ei gilydd yn barod. Ni ddim. Na, ddim ni. Na. Nhw. Ond fel arfer, mi fydd yna 3 pwynt i'r tîm sy'n ennill. 2 pwynt i'r tîm sydd yn ail a 1 pwynt i'r slow coaches. A mae bob 1 pwynt yn cyfri yn y ras. Y scores ar y daith hyd yma. 5 pwynt i'r gwyrdd. Y melyn yn cipio 4. A ni, yr oren, gyda 3 pwynt. Sus gweithio efo'r bosa yna? Ie. Oedden ni'n iawn yn ateb y cwestiynau? Oedd, jyst Oedden ni'n gael hynna straight away, ond i'n ffindio nhw. Un gwyrdd eto ddo. Be mae'r rhoi melyn? Gaf ni bach o, wobl fach wrth diwetha yn y goedwig. O'n i bach yn upset, sori am hwnna. Mae'n iawn, O'n i'n meddwl, yn y challenge diwetha, o'n i wir yn meddwl sy'n ni ar top y sgorfwrdd. Dim ond un sydd ar ôl i ni, os o'n i'n moyn mynd mlaen amdano fe. Un I fynd. Pob lwc yn trio ffeindio fe. Maen nhw wedi curo fi ar gêm yn una fe na. Sialens glofio sydd gyda ni heddi, Lloyd, so byddwn ni'n meddwl bod lot o redeg o gwmpas I wneud gyda ni, so tic I ti. Cat, come on, please! Ras yw e! I know. Come on! Ni'n cael head start, so mae hwnna just yn gweithio mas yn berffaith I fi'n bersonol. Mae'n ddiwrnod newydd, mae'n sialens newydd, a da ni'n symud ymlaen efo positifrwydd, iawn. Dim negatif, dwi'n mysio hyn o gwbl, achos da ni yn mynd I orfod ennill heddiw yma. Da ni'n mynd I orfod rhoi bob dim mewn I hwn. Oce? Oce. Yn I golli'r top spots os ydych do? Ie, o'n I dal o fewn pwynt. Da Lloyd a Cadi. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n mynd redeg I ffwrdd, wedyn. Ie, ond mae fe mor agos ar y pwynt yma. Mae lot o amser I fynd I fyd. Oes. Pan mae'n dod i'r redeg, ni'n eitha... Ni'n symud yn gyflym yn neud hwnna. Sa'i di redeg ers ysgol gynradd I fod yn onest. There's a bits arall sydd wedi bod yn dal ni mas I fe, a fan yn y lle rong. Ond nag I bai ni oedd hwnna. Na, da ni wedi bod yn gorfeddwl pethau dwi'n meddwl. Da ni wedi bod yn meddwl gormod allan i'r box. Angen bod mwy fel nhw. Pwy ti'n meddwl yw'n cysadleuaeth mwyaf ni ddo? Dwi'n teimlo fel... Jack and Leah bach ti checo mas, braidd, yn meddyliol. Ma nhw ar gweilod, ma nhw'n stryglo, ma nhw'n dechrau cwyryla. Dwi'n meddwl Huw a Jed yw prif gwrthwynebwyr ni. Ie, fi'n cytuno. Mae'r hael mas ar y môr, mae yna cwn mob ma, fi'n caru cwn. Ie. Paid gael dy distractio gan y cwn, ie. Sori. Paid edrych offer yn weithiau cwn, an. Da eisiau concentrate. Na, come on, go on. Ai, cwn. Dyn nhw'n blaen. Meddwl am y gêm, Jed. Dwi'n ben fy hun, boys. Traeth Aberafan yw lleoliad nesaf ras. Ydy oren ofnadw am ennill pwyntiau llawn? Oi, sa'n hapus gyda'r sgript yma? Go i'r ddau mewn gwyrdd. Neu,
ydy'r mis Mêl ar ben i'r tîm melyn. Gêm nesa'r tîmau chwilio am drysor ar lan y môr. Ble mae'r fan yn cuddio y tro yma? Rhaid cloddio yn y tywod a datrys y pos sydd ar ganfod mwy. Mae'r pwysau ar fi'n cynyddu. Cymraeg ni nôl nawr, parhau mas. Fi nôl mewn ardal fi'n nabod yn dda iawn. O'n i arfer dod fan hyn lot fel plentyn, felly watchwch mas. Mae'n wych bod lan ar dop y sgorfod, ond weithio mae'n eitha unig ar y top, efe Cad, oherwydd ni sleil lawr fyna, pawb arall o'r ffordd lawr fyna. Fel da ni wedi gweld o blaen, bod Cymru'n Lloyd ar y top. Mae o'n meddwl bod o wedi curo yn barod, so da ni wedi dynnu fo nôl a tynnu fo lawr peg yn y ddau. Just hwn sy'n gyda fe, ti'n mo? Ie, fi'n gyfarwydd da llwyddiant, ti'n mo, yn y cystadlaethau yma, felly, ie, na i edrych Mae'n deimlad braf, na gyd braf. Chat. Da ni wedi gau geg o. Ni'n dod ar ôl ti, boi. Reit, head start i Lloyd a fi. Pwy sy'n ni gyfnod i lawr? A phleser, offa chi. 1, 2... Cad, draw fan hyn! 8 elephant, 9 elephant, 10 elephant. Cad, sa'n siŵr fli mynd? Na fi. Gwr! 15 elephant, 16 elephant. Gwr, Cad! Gyd yn gilydd, 19 O'n i just elephant. drafod un ffwrdd o fe. 20 elephant. Gwr, Cad! Quick. 29 elephant. 30 elephant. Come on, go. Dim on. Flags! Hey, flag! Where's the flag? Oh, flag! Flag, come in. Fy'n un, Cad! Mae'r dan nhw'n dod Ni'n cofio, X, ar y X. Mae speed fyna i ti. Speed! Fi fan neud! Be ti'n meddwl ti fod neud? Cloddio! Ma fan hyn, Leah. Lloyd! Bra! Cad! Cad, gyda fe! Beth? O, mae'n dymeru'n wedd yma. Beth? Gyda beth? Ew! Tig! Down la! Waw! Melin, beth sy'n mynd? Be dwi'n claddu? Go! Dig! O, da iawn, Leah. Diolch yn un sy'n na. Gyda fel ante. Be? Sa'n byd yma? Sdim byd ma! Ac o'r hwn da? Sy'n byd na? Sa'n deall? Ble mae hwnna? Leah. Fyna. Fan hyn, look! O, fan hyn! Dig o fe mas! Dig o fe! O, cool, Lloyd. Mae yna triongles bach ar pob thing, so... Hana ni! O, ie, oce. Hana ni! Reit, Tess, trw. Trial just matcho lan y triongl gyda'r triongl. A wedyn fi'n credu, pa bynnag ffordd mae'r arwydd yn pwyntio, dyna lle mae'r fan. Fyna. Mae hwnna yn y gongol arall. Right, can i weld beth sy'n gyda ti? Hwna fanna. Hwnna fel hyn. Ie, just na i ddala hwnna. Meddwl? Ie. Fi ddim yn gwybod. Hwna. Dwi'n gwybod beth mae hwnna'n neud. Oce, hold on. So mae hyn... Fel... Pa un mae hyn yn matcho i, ti'n meddwl? Gwylod. Ti'n meddwl? Dwi'n pa ffordd ti'n trwyllu fe. Gosh, ie, na fwa. Hwna yn mynd i... Na, y cornel fanna. Fanna. Na. Fanna. Hwna fyna. Hwna bod y ffordd na, te? Hon, Sa'n siŵr, ti'n meddwl bod ffordd na? Go! Just red, Ie, drwy ddilyn cyfeiriad yr arwydd ar y pos, newn ni ddod o hyd i'r fan. Gobeithio. Mae fel hyn. Mae rhaid bod y fan lawr fan hyn. Compass. Oce. Ffordd na. So, i chwith i'r dde. lawr yw e fi'n meddwl. Naga! Come on, let's go. Harry, ni mynd. Reit, come on. Got it. Go, lawr hwnna. Hwnna! Mae rhan feddyliol y dasg ar ben, ond pwy fydd cyflyma i'r llinell derfyn? Mae'r tîmau wedi datrys rhan gyntaf gêm. Beth fi fod wneud?
fel ti fod wneud! Cloddio! Go, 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 go! Nawr, ras at y fan i weld pwy sy'n ennill y pwyntiau llawn. A surprise yn ei disgwyl nhw. Fanna. Fanna. Fanna bod y ffordd na te. Compass. Ffordd na? Go! Pwy ni'n mynd? Lan fyna! Cem mlaen i Leia! Y Leia di mynd. Mae'r tîm o'r enw fyncw, Gymreg! Chi ond yn cael defnyddio 2 goes wrth yn yr her. Hwna o'n man. 2 goes. So piggy bank te. Na, 2 goes. Gyda ni 2 goes yr un, oes? Fel tîm. Come on, Huw! Come on, Jed, come on, fan! Ffit i'r fan! Come on! Come on! Go! Come on. Lawr. Go, Lloyd, go! Mae nhw'n lawr fyna. Reit, sti yna. Gys i wedi cael y speed ro! Fi'n edrych am! Ddim ar fan! Come on. Mae'r tîm o'r enw fyncw, Gymreg! Come on, Huw! Rasio nhw! Reit te, ni'n edrych am arwydd yn dweud o'r ras. Come on, Huw! Right, edrych mas am... O, ras! Penguins! O, nawr ymlaen, chi ond yn canu o 2 coes. Diolch fyna! Huw! O, tynnar! Fi'n drwm, main! Dwi'n gweld y fan. Fi'n drwm, byddwch yn y falet. Hei, o nawr man. Hoi darllen, jyst neud o'r cefn fi, quick, mae'n dweud. Dim ond yn gallu defnyddio 2 goes i gorffen y her. Gweld y fan! Na i swap os ti eisiau. OK, swap am fach, go! Pan cefn fi. Go. Go. Please, don't ofalus. O, dwi'n mynd o fe. Ydyn ni'n dal y tîm o'r en. Sprint finish! Come on, Jenny, bye! Ti'n okay? Ti'n iawn? Go! Jed sy'n cario Huw. Yes! O, ne'n bai. Bron yna. Cala fi mynd. Maen nhw'n dod. Hei! O, ti'n gorffen! Na, 2 goes. 2 goes! Nôl fan hyn. Sa'ch chi di benni to? Ni wedi colli beth bynnag. Dach chi'n cael un. Disqualified, conso. Colli pwyntiau. Oedd hwnna yn anodd. O, dim siawns O, dyna nhw ni fi ti oedd y cad. O, bless you. Oedd e... Nes di ffantastig! Ydyn ni ennill o'r diwan! Waw. Ail, ddim yn drwg. Oedd rhaid ni cael un yna, so oedd e'n anodd, ond... O rai ni, ennill yna, gyda ni'n dewis. Ie, o'n i jyst yn meddwl am gweld gwyneb Lloyd a Cadi yn mynd o hyn i hyn. Oedden ni ffili gweithio mas lle oedd y trionglau yma'n mynd. Ni dechrau'n gynt. Wel, nathon ni dechrau'n gynt. Nath ni dal fi'n llwyddo. Falle jyst dim gêm ni. Dy'r twist, lwcus o'n i na, achos o lefel... Mae da ni 2 coes, O'n i'n meddwl ma un o'r riddles bach annoying ma ddo eto, yn chwarae triciau efo ni. 2 goes i orffan y ras. Rhwngtho ni. Mae Jed yn cario bach anaf, so nes i fo... Na i fod yn bref, a cario fo... Archarwr bai. Y cardio fi. Ie, ond ti'n gwybod, oedd yng nghwysau bach i mynd i mynd o'r ffordd, so... Na di gael swap. Na di gael swap bach. Gwaith tîm, a nath ni ddal nhw off tu ôl i ni. Hawdd, a wedyn nath ni bron a dal yr oren. Ie, bron. So ni wedi gallu hopio yn yr holl ffordd, Swn i'n gallu. Nes i ddim meddwl yna. Na. Nes i feddwl No, ti just Ond o'n i'n yeah. apus ti'n gael e. Awe, Jack! Awe! Oes yna medic? Hei, ni'n mynd anghofio am hwnna nawr, mae di mynd hen hanes iawn. Iawn. Yr un nesa, amdani. Amdani! Woo! Nawr, y canlyniadau. Wel, di pwyd ag amser dar lan y môr, edrych. Diolch Huw. Mor neis i fod nôl yn Aberafan. Gwen hwnna lawr rhywun. Ond, pwy wan sy'n ar dop y sgorfwrdd, a pwy sy'n ar y gwylod. Iawn i gynta. Mae'n dechrau ni? Cadi a Lloyd. Leah a Jack. Huw a Jed. Da ni gyd yn gyfartal! 6
phwynt yr un ar hyn o bryd. Dwi'n licio hynna de. Game on. Sdim i wahanu'r tîmau ar ôl her Aberafan. Mae'r scores i gyd yn hollol gyfartal. 6 pwynt i'r tîmau gwyrdd, melyn ac oren. Wedes i fod comeback ar y ffordd o fe. O ie, popeth i chwarae am y tro nesa, boys. A tro nesa, ni'n mynd yr ochr arall o'r môr yna, achos dyna yw amgueddfa genedlaethol y glannau Abertawe. A gweithio chi, mae angen llyged craff arnych chi yn yr her nesa. Mae'r RAS yn parhau y tro nesa. Iawn! So mae Gwedwch na to, mae Cadi'n iawn.